Haftaya Bakış programından hepinize mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Haftaya Bakış programının bu akşamki konuğu Büyük Birlik Partisi Sivas Belediye Başkan adayı Sayın Doğan Ürgüp. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemal Bey. Yaklaşık yanılmıyorsam bir buçuk ay önce bir program yapmıştınız. Evet, o gün ertesi günü adaylığınızı resmen açıklayacaktınız. Evet. İlk bizim kanalımızda o gün Sivas izleyicilerimize resmen aday olduğunuzu açıklamıştık. Evet. Bu arada geçen zamanda bugüne kadar sahadasınız, ziyaretleriniz var, çalışmalarınız var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sahadaki izlenimleriniz, vatandaşın, halkın tepkisi nasıl? Sürede kısalmaya başladı. Doğru. Yaklaşık 37-38 günlük bir zaman dilimi kaldı. Evet. Şimdi o günden bu tarafa tabii çalışmalarımızı her geçen gün biraz daha artırarak devam ettiriyoruz. İşte birkaç gün içerisinde belediye meclis listemizi de tamamladık. Evet. Onun üzerine birkaç gün yoğun bir çalışma yaptık. İyi de bir liste oluştuğu kanaatindeyim. Sorunuza tekrar gelecek olursak halkın arasındaki bize karşı ilgi ve alaka, bize karşı halkımızın teveccühleri, tavırları gayet müsbet. Yani çok sayıda insanlarla temasa geçmeye gayret gösteriyoruz. Allah'a şükürler olsun, yani iletişimimiz iyi, fena değil. İnsanlara rahat bir iletişim kurabiliyoruz. Şehre dair projelerimiz, düşüncelerimiz halk arasında ilgi görüyor. Zaten bunların bir kısmı bilinen şeylerdi. Bunlara yeni birkaç proje daha ekleyerek İnşallah yarın basında paylaşacağız. Bugün de sizinle paylaşacağız inşallah. İlerleyen dakikalarında. İyi gidiyor çalışmalar. Yani her geçen gün bütün toplum kesimlerinden, bütün parti tabanlarından iyi bir netice alacağımız kanaatindeyim. Yani sadece Büyük Birlik Partisi değil, tüm partilerin şu anda Doğan Ürgüp olarak size teveccüh gösterdiğini gözlemliyorsunuz. Gözlemliyorum. Zaten belediye başkanlığında bu şekilde yaptım. Belediye başkanlığından önceki dönemde Ankara'daki gerek Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu'nun kuruluşunda, gerek daha önceki hayatımda, yani ben 80 öncesi hayatımda da aynı şekildeydim. Mesela o günlerde karşı görüşlerden insanlarla normal sokaktaki mücadelenin dışında bir araya geldiğimizde oturup sohbet edip hasbihal edebilecek bir konu buluyorduk. Yani derdiniz memleket, derdiniz ülke olduktan sonra bu tür konulara zaten fazlaca dikkat etmenize gerek de kalmıyor. Önemli olan insanların birbirini iletişimle, ikna metoduyla bir noktaya getirmesidir. Bu manada şükürler olsun ki Rabbime teveccüh gayet iyi, ilgi alaka gayet iyi. Evet. Peki gözlemlerinize göre seçmen bu seçimde size veya başka bir partiye verirken neyi baz alıyor? Kriterleri nedir seçmenin? Neden Doğan Ürgüp? Ya seçmenin kriterleri bu seçim epeyce değişti. Yani siyasi parti üzerinden gidilen bir anlayış yok. Daha önce herkesin partisi her neyse partisinin adayının eksiğini, fazlasını çok fazla irdelemeden veya diğer partilerin adaylarına çok fazla bakmadan bir hareket tarzı içerisindeydiler. Gerçi 2009'da bu kırıldı Sivas'ta. 2014'te de fena bir oy almadık. Seçimi kazanamadık ama şu anda 2019 31 Mart seçimlerine giderken halkın teveccühünün, halkın ilgisinin, alakasının, tercihinin aday noktasında olduğuna dair bir izlenimim var benim. Yani bütün parti tabanlarından gerek aynı kulvarda olsun, sizinle beraber aynı kategoride, gerek farklı kategoride görünen parti tabanlarının tamamının bir ilgisini, alakasını görüyorum. Yani bu memleketimiz için çok önemlidir. Bu şekilde seçilen bir belediye başkanı da Allah nasip ederse dolayısıyla herkese hizmet edecektir. Birliğimizin, beraberliğimizin tesisi, şehre hizmet etmenin çok daha kolay olduğu bir manevi ortam oluşacaktır diye düşünüyorum. Evet. Yani bu 31 Mart seçimlerinde şunu diyebilir miyiz? Seçimin sonucunu belirleyecek olan partiler değil, adaylardır. Seçimin sonucunu yani öyle de diyebiliriz. Şöyle desek daha doğru olur. Seçimin sonucunu aday endeksli olarak yine Sivas halkı belirleyecektir. Yani şu anda bu durum böyle gittiği takdirde ben ihtiyatlı konuşmayı her zaman ilke edinmişimdir. Rabbim de izin verirse ipi göğüsleyeceğiz gibi görünüyor. Evet. Biraz önce de bahsettiniz. Bu süreçte meclis üyelerini belirlediniz, İl Genel Meclisi'ni belirlediniz ve YSK'ya teslim edildi. Evet. Mecliste oluşturmuş olduğunuz listeden nasıl kamuoyundan oluşan tepki size karşı, kamuoyu adaylarınızı ne kadar tanıyor, iyi bir liste oluşturduğunuzu düşünüyor musunuz?
İyi bir liste oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Üzerinde çok çalıştık. Toplumun muhtelif kesimlerinden. Yani oluşturduğumuz listenin tamamı Büyük Birlik Partisi kökenli insanlardan değil. Sivas'ın eşrafından, Sivas'ın tüccarlarından, iş adamlarından, STK'cılarından, Sivas'ımızın yine parti mensubu kardeşlerimizden oluşan bir listeyle çıkacağız halkımızın karşısına. Yani kamuoyuyla paylaştık. Kamuoyundan bütün parti tabanlarının da listemize karşı yaklaşımı gayet olumlu. Yani denge bir liste yaptık, orta bir liste yaptık, çalışan bir liste yaptık. Bir de halkımızın özellikle televizyon ekranlarından da bana sorulan, gittiğim her tarafta sorulan nasıl bir ekiple, nasıl bir kadroyla çıkacaksınız sorusuna karşılık yenilenen, geliştirilmiş, takviye edilmiş bir kadroyla çıkacağımızı söylemiştim. Hakikaten halk bunu gördü. Basın mensuplarımızla zaman zaman sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız var. Onlar da bunu gördüler. Sosyal medyadaki yorumlar da aşağı yukarı bu şekilde. Yani iyi bir listeyle çıktığımız kanaatindeyim. İyi bir liste çok önemlidir. Yani bir insan tabii ki tek başına bütün işleri organize edecek kabiliyet ve güçte, imkanda olması mümkün değil. Dolayısıyla listenizin iyi bir liste olması lazım, takviye etmesi lazım, üzerlerine düşen görevi yapması lazım. Gerçi şöyle bir eksik anlaşılma da var. Yani belediye meclisi belediyeyi idare etmiyor. Belediye meclisi yasama yapıyor. Evet. İşlerinden çıkan başkan yardımcıları bir de memur başkan yardımcılarıyla birlikte icra oluşuyor. İcranın başta belediye başkanıdır. Evet. Belediye meclis üyeleri meclise gelen konularla ilgili, bu bazen imarla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, hukuki meselelere ilgili olabilir. Bunların üzerinde karar alıp yani sokak isimlerinden yeni caddelere, yeni alanlara isim vermeye kadar birçok konu belediye meclisinin konusu arasına girer. Tıpkı Büyük Millet Meclisi gibidir bir manada. Küçük bir meclistir, il meclisidir. Bu manada listenin sağlıklı ve dengeli bir yapıdan oluşması çok önemlidir. Listemizde bunu sağladığımız kanaatindeyim. İnşallah bu listeyle birlikte seçildiğimiz takdirde son zamanların belki en iyi belediye meclisi bir manada oluşmuş olacaktır inşallah. Evet. Seçmen tabii diğer taraftan adayların projelerini dört gözle bekliyordu. Evet. İlk siz açıklayacaksınız inşallah. Nedir Sivas'la ilgili projeleriniz? Şu ana kadar netleştirdiğiniz, yapmayı düşündüğünüz 31 Mart'tan sonrası için bunlardan biraz bahsedelim başkanım. Yani şimdi şöyle, biz birkaç başlık altında topladık yeni dönem projelerimizi. Birincisi eskiden yapılması gerekip yapılamayan, yarım kalan, yeni hedef koyduğumuz projelerimiz, genel projeler adı veriyoruz buna. Evet. Bunları kısaca noktalayacak olursak bir kısmında görselini arkadaşlarımız hazırlayıp gösterecekler zannediyorum. Mesela Turkuaz projesi yarım kalan bir projeydi. Eski Sanayi Kentsel Dönüşüm Projesi. Rabbim izin verirse bu projeye göreve geldiğimiz takdirde devam edeceğiz. Dönüşümü bir şekilde sağlayacağız. Evet. Yani mutabakata önem vereceğiz. Karşılıklı muvafakata çok önem vereceğiz. Hedefimiz Turkuaz ismini verdiğimiz projeyi paylaşmaktır. Ama bunda bir ortak noktada buluşamama gibi bir durum söz konusu olursa halkın istediği noktada yani mülkiyet sahiplerinin istediği noktada bir fikir de geliştirebiliriz. Burada en önemli işlerden birisi... Eğer kazanırsanız bu faaliyete geçecek mi? Çünkü 2 dönemdir siz vardınız. Sizden sonra Sami Bey geldi. Yine orası çözülemedi. Evet. Şimdi bu faaliyete geçecek. Yani 78 dönüm, 80 dönüm bir alandır burası. Bunun %43.5'i belediyemize aittir. Belediye gerekiyorsa ki kendi yerlerinden bunu kesinlikle söylüyorum, fedakarlık yapacaktır. Mesela bunun 18 bin metrekare, 20 bin metrekare alandan vazgeçip 60 bin metrekare alana düşürürse mülkiyet sahiplerinin emsallerini doğru kullanmalarına bu vesile olmuş olur. Belediye kendi hissesinden fedakarlık yapmış olur. Belediyenin görevleri zaten sosyal donatı alanları, yeşil alanlar, eğitim alanları, hastane tesis alanları, dini tesis alanları, yollar, bunlara yol vermektir. Bunu yapacaktır belediye. Yani eski sanayi kentsel dönüşüm projesinin, özelde Turkuaz adını verdiğimiz bu projenin dönüşmesi için elimizden gelen bütün gayretleri mülk sahipleriyle birlikte ortak bir zeminde buluşarak halledeceğiz inşallah. Evet. Kızılırmak projesinden yıllardır bahseder dururuz. Yani geçen dönemde 2014'ün çok konuşulan bir konusuydu. Yani bunun hükümet eliyle yapılabileceği gibi bir görüşe sahipti diğer arkadaşlarımız. Yani bunun böyle olmadığı görüldü. Hükümetin işi değildir bu işler. Belediyelerin işidir. Hükümetten destek alıp almamak ayrı bir hadisedir. Kızılırmak projesinin ilk etabının hayata geçirilmesini ümit ve temenni ediyoruz.
Aslında Sivas'ın bir Kızılelma koyması lazım. Karşısına bir hedef alması lazım. İşte Sivas'ın Kızılelması'nın Kızılırmak projesi olduğunu düşünüyoruz. Yani burada bir takım rekreasyon alanlarının, bir takım gezinti ve eğlenti alanlarının, bir takım sosyal faaliyet alanlarının, sportif faaliyet alanlarının ve bir takım kafeterya tarzı insanların hoşça vakit geçirip çayını kahvesini yudumlayacağı, yemeklerini yiyebileceği alanların oluşturulması gerekiyor. Tabi bu bir tasarımdır. Muhtelif şeylerimiz de var. Ekranda görülüyor şu anda. Fotoğraflar da var. Bunların tıpatıp aynısının olması gerekmiyor. Bu sadece hedefi ortaya koymak açısından bir görseli ortaya koymaya gayret gösteriyoruz. Mesela Sivas'ta ırmak meselesine girmişken bu Tavradere'miz var. Eskiden Mundar Irmak dediğimiz, evet, Mısmın Irmak dediğimiz, Fünzürük Deresi dediğimiz alanlar. Bunların şehrin içerisinde üstünün açılıp suyun tekrar ortaya çıkarılabileceği alanlar olduğunu düşünüyoruz. Bunların da gerçekleşmesi için bir faaliyet göstereceğiz. Yani Eskişehir'de bunlar oluyorsa Sivas'ta da fevkalade olabilir diye düşünüyoruz bunları biz. Bu özellikle eski İmam Hatip'in o bölgeye gelen, evet, yol altında olan kanallar. Yani tabii bunun başlangıcı alandan geliyor. Yani Paşa fabrikasından çıkan su Taşbent'i geçiyor. Şehre girdiği noktada üstü kapatılmış durumda. Oradan itibaren üstü açılacak yeni yapılan ilkokulun önünden geçiyor. Oradaki alana bir bakacağız. Yani tam altından mı geçiyor, üstünden mi geçiyor onu tam göremiyoruz. Oradan geçtikten sonra Ethem Parkı'nın yan kısmından geçiyor. Evet. Oradan şehre doğru girecek. Tavşan Bayırı'nın alt kısmından geçen su, önceden sağlı sol yol vardı. Ortada ırmak vardı. Kepenek Caddesi'ne kadar, İmam Hatip'in, evet, olduğu noktaya kadar gelecek. Ondan sonrasının üstünde açılması çok mümkün görünmüyor. Ama aynı şey Mısmın Irmak'ta söz konusudur. Yani doğduğu alandan 4 etapları, 2. ve 3. etapları faaldir şu anda. Hem 1. hem 4. etapların faaliyete geçirilip bunların üstünün açılması gerekiyor. Yeterli su var mı yok mu ona bakılması lazım. Yeterli su yoksa tabii şehrin içme suyu da çok önemlidir. 4 Eylül Barajı'nın da takviye edilmesi gerekirse özel pusattan borularla suların getirilmesi dahi mümkündür. Türk İş bloklarının olduğu Türk İş depodan biz Kurtderesi alanına da 6 kilometre borular döşedik, 60'lık borular. Orada da bir dere var. Onun da faaliyete geçirilmesi gerekiyor. Yani Sivas'ın, eski Sivas'ı tarihi güzellikleriyle, yeşil alanlarıyla, dereleriyle, ırmaklarıyla ortaya çıkaran bir yapı haline getirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Evet. Diğer projeleriniz nedir başkanım? Şimdi Sivas Belediyesi'nin bir hizmet binasına ihtiyacı var. Evet. Yani biz 2014'ten seçim propagandasında bunları hedef koymuştuk. Bu çok mümkün olmadı. Yani görselini şu anda ekrandan izliyoruz. Bu o zaman çizdirdiğimiz bir tasarım projesidir. Dikkat ederseniz yani çok yüksek olmayan, biraz görselinde tarihi esintileri andıran, daha da değiştirilebilir, bu bir görseldir neticede. 3 katı geçmeyen, yani o zaman terminalin yan kısmındaki 27.000 metrekarelik alana düşünmüştük bu işi. Oradaki AVM'yi gerçekleştiremeyince. Şimdiki belediyemizde eski fuar alanına düşünmüşler. Bakacağız, yani illa ısrarcı ve inatçı değiliz. Hangi noktaya olması gerektiğini. Terminalin yanında olmasının faydası şu: çevre yollarının bağlantı yolu olduğu için gidiş geliş çok kolay olur. Zaten yeni çevre yolları yapıldığında o çevre yolda şehir içinde kalmış olacak diye düşünüyorum. Evet. Yani bunun dışında Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nin alt kısmının, Kadınlar Kültür Merkezi'nin takviye edilmiş haliyle bir konseptini oluşturmak istiyoruz. Kadınlar Kültür Merkezleri, yani büyük mahallelere, merkezi mahallelere birer tane olmak üzere asgari 4 tane ve üzerinde Kadınlar Kültür Merkezleri yapmayı planlıyoruz. Bu Kadınlar Kültür Merkezlerinin içerisinde kütüphanesi, oturma salonları, sohbet salonları, spor salonları da yer aldığı, çocukların yine barındırılabileceği çocuk oyun salonlarının yer aldığı, hatta çalışan bayanlarla ilgili bunlardan yoğunluk olan yerlere 20'şer, 30'ar, 40'ar kişilik çocukların bakımlarının yapılabileceği çocuk kreşlerinin de yapılmasının doğru olduğu kanaatindeyim. Bu kültürel manada şehrimize bir zenginlik katacaktır. İnsanlarımızın hayatını kolaylaştıracak bir proje olduğunu düşünüyorum. Ekranda görüldüğü gibi bakın, toplantı salonları var, havuzları var, saunası var, hamamı, evet, var. Bunların tamamının gerçekleştirilmesi. Bölgesel olarak belirli noktalara yaparak şehrin, evet, her tarafına yaymayı düşünüyorsunuz. Bölgesel olarak yapmayı planlıyoruz. Ama çok büyük mahallelerimiz var. 18.000, 20.000 kişilik mahalleler. Merkez buraları seçip diğer taraflardan da buraya gelişi gidişi bir servisle
organize etmeyi planlıyoruz. Bir de engelliler yaşam kompleksi adını verdiğimiz geniş bir komplekse ihtiyaç var. Yani geniş bir kültür merkezine ihtiyaç var. Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi kadar 22 bin metrekare olması gerekmiyor bunun. 8-10 bin metrekare büyüklüğünde. İçerisinde yine engellilerin hayatlarını kolaylaştırıcı. Yani engelli birinin tekerlekli sandalyeyle havuza girebileceği, engelli birinin bir takım sportif faaliyetler yapabileceği, muhtelif engellerin ve bunların velilerinin, bunların çocuklarının içinde vakit geçirebilecekleri, sürekli sabah mesaisi açılıp gece geç saatlere kadar faaliyet gösterilebilen alanlar itibariyle organize etmeyi planlıyoruz. Bu da çok önemlidir. Yani bu engelli meselesi o kadar önemli bir mesele ki aslında hepimiz birer engelli namzediyiz. Yani bu yaptığımız işlerden kimin faydalanacağını Allah bilir ama ihtiyacı olan herkesin buradan faydalanması gerekiyor diye düşünüyorum. Gençlik merkezleri de kuracağız. Yani gençlerimizin işlerinde spor yapabileceği, gençlikle ilgili bir takım faaliyetler organize edebilecekleri, yine içerisinde okuma salonları, spor salonları, kütüphaneleri, sohbet salonlarının olduğu alanları yapmaya gayret göstereceğiz. Sivas Kale projesi var. Evet. Bununla ilgili zaten görüş ve kanaatlerimiz belliydi. Bizden sonraki dönemde aynı proje devam ettirildi. Aynı devam ettirilen projeyi devam ettirip nihayete erdirmeyi planlıyoruz. Orada yeni bir eski Sivas oluşacak inşallah. Evet, eski Sivas oluşacak. Yani yeni konaklar var. İnceledik. Yani bizden sonraki yönetimin çalıştığı konaklar var. Onlarla ilgili bilgileri aldım ben. 11 tane konak ve bunların kredisi de çıkarılmış durumda, hibe kredileri. Bunları aynı şekliyle devam ettirip yaptırmayı planlıyoruz. Evet. Sizin döneminizde de bu istimlaklar falan tamamlanmadığı için herhalde o dönemde başlayamamıştınız yanılmıyorsam. Şimdi benden önceki dönemde istimlaklar vardı. Asgari seviyedeydi. Biz %85 seviyelerine çıkarttığımızı tahmin ediyorum. Bizden sonra devam ettiler. İşte en son Selçuk Ortaokulu'nda zaten kamunun malıydı. Yıkılıp alan düzeltildi. Yani orada bir çevre düzenlemesine ihtiyaç var. Konaklarla birlikte bunlar sağlanacaktır. Kalenin altında, üstünde, etrafında ciddi bir düzenlemeye ihtiyaç var. Gök Medrese'nin önünde belki ileriye dönük. Tabii bu belediyenin imkanlarıyla olacak bir durum değil ama onun önündeki binalar da belki zamanla yıkılıp orada biraz daha açılabilir mi ileriye dönük başkanım? Şimdi şöyle planlayalım. Yani Sivas aslında bir turizm şehri olması gerekiyor. Burada biraz geniş bir perspektif çizeyim ben. Şehir meydanında 7 eser var. Şehir meydanındaki Şifaya Buruciye ve Gök Medrese, Şifaya Buruciye Çifte Minareli Medrese ile birlikte o aradaki sokağın cephe giydirmelerinin yapılıp oradan Ulu Cami'ye uzanan yolda tarihi eserlerin, restorasyonların tamamlanıp Ulu Cami, Gök Medrese ve kale üçgeni, oradaki küçük mescitler, sola döndüğünüzde Behrampaşa Hanı ile birlikte Ahi Emir Ahmet Türbesi, Arap Şeyh Türbesi, evet. Yine Çorapçı Hanı, Subaşı Hanı, Yeni Cami, karşısında Hoca İmam Camii, tekrar Ulu Cami'ye varan bakın geniş bir alan var. Bu alanda bir takım yerlerin yine kale etrafında kamulaştırılması gereken yerler de var. Kamu ekseninde görünüyor. Ulu Cami etrafında aynı şekilde bir takım yerler var. Ali Baba Camii etrafında yerler var. Güdük Minare etrafında bir takım yerler var. Bunların tamamının çevre düzenlemesiyle birlikte açıldığı takdirde Sivas büyük bir açık hava müzesi haline dönüştürülecektir. Sivas'ın turizmden mutlaka payını alması gerekiyor. Sivas'ta turizmde tek ayaklı bir turizm olmayacaktır. Yani işin kültür ayağı, manevi ayağı da olacaktır. Yani yukarı tekkedeki Abdülvahap Gazi, oradaki Şehzade Beyazıt ve çocukları, yine o alanda bulunan Mustafa Taki Efendi, Bedrettin Hafız gibi bir takım manevi büyüklerimizin oluşu, şehir içerisindeki Arap Şeyh Hazretleri'nin türbesi, Ulu Cami'nin bahçesindeki İsmail Hakkı Toprak, İhramcızade Efendi Hazretleri'nin ve oradaki bulunan zatların türbeleri Murali Baba Hazretleri'ne kattığınızda bir manevi turizm de oluşmuş oluyor. Kızılırmak'la birlikte... Bu konuda sizi daha hassas görüyorum başkanım. Yani özellikle manevi değerlerimiz konusunda, evliyalar konusunda daha önceki programlarımızda da dikkat ettim. Çok hassas görüyorum sizi bu konuda. Şimdi hassasiyetim vardır ama bunun turizme çevrilmesi mümkün. Evet. Yani Konya turizmden gereken payı alıyor, biz alamıyoruz. İşte kültür turizmi, manevi turizm, yeşil alanlarla ilgili Kurtderesi de dahil olmak üzere Kızılırmak çevre düzenlemesi, şehir içerisindeki derelerin düzenlemesi yapıldıktan sonra bir alanda ortaya oluşmuş bulunuyor. Bir de şu anda ekranınızda detay olarak açıklayacağım bir Emirhan kayalıkları projemiz var.
Emirhan Kayalıkları projesi çok önemli bir projedir. Bunu yeni takdim edeceğiz. Görselini arkadaşlarımız verebilirlerse bunu görmüş olacağız. Emirhan Kayalıkları ile ilgili projeyi. Ben de notlarıma da bir taraftan bakalım. Emirhan Kayalıkları'na uygulayacağımız projeyle Sivas'a özellikle yabancı turistlerin ilgisini artıracağız. Yani burada gidip görenler vardır bu kayalıkları, gezen arkadaşlarımız vardır. Evet, arkadaşlarımız yürüyüş güzergahı. Tabii. İnsanlar o bölgede spor amaçlı. Yani bakın şu anda ekrana geldi. Bu kayalıkları dünyaya açacağız. Burada bir takım bakın kaykay gibi alanlar, bunlar birebir şeydir. Emirhan kayalıklarında yapılmış çalışmalardır. İşte bunların bir takım adları var da ben onları kullanmak istemiyorum. Havadan bisikletle hiçbir riski olmayan zipline diyorlar zannederim buna. Evet. Bakın yine teleferik gibi bir faaliyet içerisinde olacağız. Yeme içme alanları, restoranları olacak. Konaklama olacak. 20 tane veya 40 tane bu tür müstakil evler planlıyoruz. Gece görüntüsü, gündüz görüntüsü bunların. Evet, çok güzel bir proje başkanım. Ve bir de hem karlı alanda kullanılabilecek, kar gittiğinde de dönüşen bu araçlarla yine normal alanda kullanılabilecek sportif bir faaliyetler yapmayı planlıyoruz. Burada dağ keçileri de vardır. Yani burası çok bakir bir alandır. Burayı bizim yürüyüş yapan arkadaşlarımız bilirler. Mesela Burhan Bey burayı iyi bilir, Ahmet Bey de iyi bilir bu bölgeyi. Evet, Ahmet Hassemir bu bölgenin abimiz. Sayın Ahmet Hassemir, evet, kazandırılması gerekiyor. Turizmimize kazandırılması gerekiyor. Bu hiç yapılmamış bir projedir. Ve dünya içerisinden, bakın Filipinler'de var buna benzer şeyler, diğer ülkelerde var. Bunlar kazandırılmış bulunacak. Bir de buradan geçeceğiz, kaplıca turizmine. Kaplıca turizmiyle ilgili Pamukkale misali bir Altınkale projemiz var idi. Altınkale projesini devam ettirdiğimiz gibi onun yanına yeni bir proje daha ekleyeceğiz. Bu yine dünyada örnekleri bulunan açık hava kaplıca turizmi adı altında. Yani bunların çok görselleri var. O görselleri biz birebir almadık kopya olmasın diye. Burası bir açık havadır. Buraya sıcak çelmiğin suyundan 50 litre saniye su depoladığınızda var. Arkada alanlar var. Gittik, gördük, gezdik o alanları. Başkanım, 5 yıl önce de böyle bir projemiz Sivas vardı. halkı bile yani bunu yer yer söylerler. İşte sıcak çelmiğin suyu traverten yapıyor. Neden Sivas'ta bu yıllardır değerlendirilmedi diye. Evet. Gerçekten çok önemli ve güzel bir proje. Çünkü o bölgeye çok ayrı bir değer katar. Bir de ben şimdi siz bu turizmle ilgili bu çalışmanızı söyleyince Sayın Valimizin işte Yıldız Dağı, sıcak çelmek, oradan havaalanı çevre yolu bağlantısı, onunla da oranın bağlantısı olduğunda Sivas için güzel bir çalışma olur diye düşünüyorum. Şimdi bu alanı biz gittik gezdik. 2014'ten önce de gezdik aslında. Yani tepe çelmiğin arkasını açtığınızda orada bir çukur alan var. Bu alan traverten suyunu buraya bastığınızda siz sıcak çelmiğin kaplıca suyunu travertenleştirebilir. Veya zemini düzenleyip suyu öyle de verebilirsiniz. 3 ay, 6 ay, 1 sene içerisinde burası travertenleştikten sonra, yani bu gösterdiğimiz bölge Sivas'tan daha soğuk bir bölgeydi. Dünyada bunun örneği var. Tabii yani traverten oluşurken çeşitli şekiller verilecek tabii. Evet, onları vereceğiz. Evet, işte Altınkaya'da aynı şeyleri yapacağız. Yani sıcak çelmik bir deryadır. Orada 800 litre saniye su vardır bütün alanda. Bu suyun iyi kullanılmadığını düşünüyoruz. Suyun aslında çabuk travertenleştirmesi, boruların tıkaması, kullanım açısından bir zorluk oluşturmakla birlikte burada bir kolaylığa vesile olacaktır inşallah diye düşünüyoruz. Ilık çelmikle ilgili bir projemiz var ama bakın turizmle ilgili o kadar çok detay proje saydık ki bunlar 5 seneye sığacak mı? Sığdıracağız inşallah. Yani bunlar mesela bu açık havada yapacağımız kaplıca turizmine yönelik proje zor bir proje değildir. Çok maliyetli bir proje de değil. Allah'ın verdiği suyla, Allah'ın verdiği özellikle bu alanın bir kaplıca turizmine hizmet hale gelmesi lazım. Bu Balahur yöresinde bir tesis oluşturacağız. Balahur yöresinde 200 litre saniyelik bir kuyuyu kendi dönemimizde satın almıştık. Şu anda bu kuyu Çetap'tan. Çetap'tan buradan 50 litre saniye bir su devraldığımız takdirde bu yapıyı oluşturmamız mümkündür. Bunlar görseldir tabii. Birebir aynısının olması gerekmiyor. Evet. Ama halkımız şunun farkına varmalı ki Doğan Ürgüp'ün 2. döneminde inşallah projeler üzerinde yoğun çalışacak. Mesela bu bir Türk Hamam projesi. Yine ılık çelmik içerisinde bulunacak bir proje. Kadınlar Kültür Merkezlerinde buna benzer projeler yapacağız. Bunların hepsini birebir uygulayarak Sivas'ta hem turizmi artıracağız, hem sizin dediğiniz gibi maneviyata saygıyı artıracağız. Bu işin sevabını kazanacağız. Ama şehrimiz için asıl önemli olan da
bu işten turizm geliri elde edebilecek bir alan oluşması gerekiyor. Yani Emirhan Kayalıkları projesinin görsellerini canlı olarak önümüzdeki günlerde yayınlayacağız. Konu üzerinde şu anda halen çalışıyor arkadaşlarımız. Evet. Bu çok başarılı bir proje olarak Sivas halkının karşısına çıkacaktır. Bu alanlar milli emlak, hazineye ait arazilerdir. Yani dolayısıyla herhangi bir şekilde arazi satın almak filan gibi bir şey söz konusu değildir. Bu uygulayacağımız projelerle turizmden hem Emirhan'da hem açık hava, kaplıca, kapalı alan kaplıca turizmi, Kızılırmak, şehir için ırmakları, Sivas görülmeye değer bir şehir haline gelecektir. Yani eski şehrimizden daha güzel bir şehir olabilir Sivas. Manevi kökenleri çok derindedir Sivas'ın. Cami Kebir mahallemizin Cami Kebir mahallesinde bulunan evet. camilerin, türbelerin ve diğer alanların katkısıyla birlikte müthiş bir alan oluşacaktır. Bakın orada sultanlarımız var değil mi? İzzettin Keykavus'umuz Evet. var. Bunlar dahi tam olarak bilinemiyor. Bir dönem sayın valilerimizden Hasan Can Polat İzzettin Keykavus adını verdi. Daha sonra bu ismi halkımız telaffuz edemiyor diye değiştirdik maalesef. Bunları doğru bulmuyorum ben. Yani Sivas'ta bir sultan ağırlamışsınız. Sultan Sivas'ta yatıyor. Selçuklu Sultanlığı'na İzzettin Keykavus. Halkımız bunun adını kullanamıyor diye İzzettin Keykavus adını verdiğimiz alanları tekrar değiştirmek mecburiyetinde kalıyoruz. Şu anda ekrana gelen de zannediyorum İzzettin Keykavus'un türbesinin halidir. Evet. İşte Sivas'a belediye başkanı olacak kişinin bunların hepsine vakıf olması gerekiyor. Sivaslı'nı özümsemesi gerekiyor. Kökten Sivaslı olmak lazım. Sivas'ın ruhuna sahip olmak lazım. Yani benim ceddim 300 yıl önce Ürgüp'ten Sivas'a gelmiş bir ailenin çocuklarıyım ben. Afadım Ulu Cami kökenli bir afattır. Ulu Cami imamlığını yapan benim ailemin en son nesillerinden dedem Derviş Efendi, dedemin kardeşi Nur Efendi, amcazademiz İsmail Hakkı Efendi, amcazademiz Tevfik Hafız Ulu Cami'nin bahçesine yatmaktadır. Bu kültürü çok önemsiyorum ve hayatımın gayesidir bu kültür. Yani beni belediye başkanlığına iten en önemli sebepler Sivas'a olan aşırı bağlılığım, aşırı sadakatim, aşırı hastalık ölçüsündeki ilgim alakamdır. Bunları gerçekleştirdiğimiz takdirde Sivas halkına ve ülkeye büyük hizmet yapmış olacağız. Bir yeni proje daha açıklayayım ben bunlarla birlikte. Bakın görüyor musunuz şu mezar taşlarını? Yani evet. Ne kadar muazzam şeyler. Bunların varlığı Sivas'ımıza güç katmaktadır. Bu projeleri biz gerçekleştirdiğimiz takdirde evet. Bu da evet arkadaşlarımız çekmişler. Dedemin küçük kardeşi Nur Efendi'ye ait bir mezar taşıdır. Yanında da Tevfik Hafız'ın mezar taşı vardır. Bunların hepsinin uygulanması, gerçekleştirilmesi Sivas'ımız açısından büyük önem arz etmektedir Kemal Bey. Evet. Başka projeleriniz var mı başkanım? Var tabii ki. Yani proje çok. Bir şehir müzesi, kent müzesi derler ya, ben şehir müzesi diyorum. Lazım Sivas'ımıza. Bir halı müzesi lazım. Geçen gün çok dinliyorum insanları. Yani ilgimi gördükleri için bana herkes bir şeyler söylüyor. Vakıfların çatısında Sivas halıları duruyor diyorlar. Bir halı müzesi olmaz mı diyor. Olur dedim. Şehir müzesinin içerisinde bir bölümünü halı müzesi yaparız. Buna ihtiyaç var. Şehrin envanterinin burada toplanması lazım. Sıla turizmini artırmaya yönelik faaliyetlerin içerisinde de biraz önceki anlattıklarımız var zaten. Evet. Bunları yapmak mecburiyetindeyiz. Anlattığınız projelerde ağırlıklı olarak zaten turizmi canlandırmaya yönelik, Sivas'ı hareketlendirmeye yönelik projeler daha ağırlıklı. Ekonomik olanlar da var ama bunları anlatıyorum şu anda. Hem şehri görselleştirmeye, daha yaşanılır bir şehir, hem de aynı zamanda turizmi de canlandıracak projeler. Şimdi bir projemiz daha var. Yani bu çok ilginç bir proje. Geçen gün bir derneği ziyarete gittiğimde bir festival alanı talep ettiler, dernek yöneticileri benden. Yörük Türkmen Festivali'nin Sivas'ta yapıldığını, bu işin biraz daha geniş kapsama yayıldığını, yurt içinden ve yurt dışından Yörük Türkmenlerinin Sivas'ta toplandığını, İlbeyli Türkmenlerinin anlattılar. Bir festival alanı talep ettiler. Dedim ki festival alanı yaparız. Peki ben de size o zaman bir başka projemi daha açıklayayım demiştim. O saate kadar hiç kimseye açıklamamıştım bu işi. Bu projelerin birçoğunu ben kendim üretiyorum. Orhun abidelerimiz var. Ekrana verdiler şu anda arkadaşlarımız. Şimdi bu Orhun abidelerinin tıpkısını aynı büyüklükte bir taşa, artık bu mermer mi olur, traverten mi olur bunu bilmiyorum. Bunu ilgilileriyle aynı yazıları kazıyacağız. Sivas'ta ya kale mıntıkasına veya bu yapacağımız festival alanına veya meydanda bir alana Orhun kitabelerinin birebir tıpkı aynısını yapmak mecburiyetindeyiz. Sivas, Orta Asya Türklüğünün Anadolu'ya geldikten sonra yurt edindiği en önemli merkezlerden birisidir. Sivas kadar kadim bir Türk şehri fazlaca yoktur.
Konya, Sivas, Erzurum gibi merkezler çok önemlidir. Ahlat çok önemlidir. Diyarbakır çok önemlidir. Ama Sivas bunların en önemlilerinden birisidir. Orhun abidelerinin Sivas'ta olmuş olması bu bile turizmimize katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. İşte bunlar yaptığımız takdirde Sivas'ın değerini çok yükseltmiş olacağız. Bir de burada manevi tarafı şudur işin. Yani Türkler tarih sayfasına çıktıkları günden beri İslam'la tanışmadıkları dönemde dahi ilahi manevi bir ürünün eserlerini sürekli paylaşmışlardır. Yani bütün milletlere peygamberler inmiştir. Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor Cenab-ı Allah. Bu Türklerin de mutlaka bir peygamberi var. Demek ki Türkler Müslümanlıktan önceki süreçte de yaşantıları çok düzgün bir milletti. Yani zinayı bilmeyen, hırsızlığı bilmeyen, kötü işlerle iştigal etmeyen, kadına zulmetmeyen, savaşta esirlerine zulmetmeyen, düşmanlarına karşı bile, savaştıkları insanlara karşı bile merhametli olan, tıpkı Maide 54'te Cenab-ı Allah'ın bahsettiği gibi Allah'ın dostlarına dost, düşmanlarına karşı tehlike arz eden, zalimlere karşı tehlike arz eden bir millettir. İşte İslam'dan sonra bu milletin özellikleri daha da geliştirilmiş, Müslüman Türk kimliğinin Sivas'ımıza vurgulanması gerekir. Bu manada bu projeleri çok önemli buluyorum. Yani böyle bir proje Orta Asya'dan da turist alacaktır. Batı'dan da turist alacaktır. Emirhan Kayalıkları, Kaplıcalar, diğer yaptığımız tesisler dünyanın birçok tarafından manevi turizm elçilerinin de Sivas'a geleceğini düşünerek böyle geniş ve büyük bir proje kapsamı içerisinde hareket etmemiz lazım gelir diye düşünüyorum. Bir de el sanatları ile ilgili Bıçakçılar Çarşısı'ndaki iş yerlerini farklı bir hale getireceğiz. Buraya taş işlemeli veya taş, bir takım görselleri düzgün, yani eski şeylerimizi hatırlatan binalar yapıp altına otopark yapacağız o alanın. Üstüne de... Başkanım işte bir Antep'e gidiyorsunuz, bir Hatay'a gidiyorsunuz, başka illere böyle bir tarihi çarşılar var. Belki barakalardan oluşan yerler var ama o çarşılar oranın şehrin turizmini de canlandırıyor. Eskiden orası Bakırcılar, Kalaycılar çarşısıydı zaten. Evet. Yani aynı şekilde böyle bir hem o bıçakçıların olduğu hem de tarihi el sanatlarının satıldığı bir çarşı da belki o anlamda düşünülebilir. İşte detaylarını çok fazla veremiyorum ama çalışılması lazım üzerinde bunların. Bunları yapmak mecburiyetinde olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi bir de yeşil alan projelerimiz var. Kurtderesi projeleri devam ettirilecek. Muhsin Yazıcıoğlu kentsel tasarım projesine devam edilecek. Mevcut yeşil alanlar artırılabildiği kadar, mümkünse 2 kat artırılacak. Engelsiz oyun parklarını vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Engellilerle ilgili oyun parkları da planlıyoruz. Yarım kalan Gültepe Parkı vardı. Şehit Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın adına verilmişti bizden sonraki süreçte. Onu devam ettireceğiz. Bunların tamamını Kurtderesi ile birlikte yaptırdığımız takdirde Osman Seçilmiş Parkı önemli bir parktır. Kurtderesi İKİATAP önemli bir parktır. Paşa Fabrikası'nın bir kat daha büyütülmesi gerekiyor. Şehrin içine kadar uzatılması gerekiyor. Evet. Taşbent'in etrafının ziyarete ya turizme açılması gerekiyor. Benim yaşımdaki Sivaslılar bilirler. Taşbent'te Sivas'ın gençleri, erkekleri gider. O bentin altındaki suya girer. İşte Sivas deyimiyle çimerlerdi, yıkanırlardı yani. Suya girerlerdi. Bunların sağlanması gerekiyor. Babam rahmetli anlatırdı. Ethem Bey'in parkının içinde dahi bir göl varmış. Ethem Bey'in denizi derdi rahmetli babam. Mesela bunların hepsinin tekrar canlandırılması mümkün mü? Mümkün. İşte bu Sivas çok özlenen bir Sivas olacaktır. Yani mezarlıklarını koruyan, tekkedeki faaliyetleri sürdüren Halfelik mezarlığını daha düzenli hale getireceğiz. Etrafını açacağız. Aydoğan mezarını daha düzenli hale getireceğiz. Bir de sağda solda kabirler, türbeler var. Bunları da etraflarını ıslah edip, açıp, görünür hale getirdikten sonra müthiş bir turizm faaliyeti olacaktır. Çorapçan'la İstanbul'dan kafilelerle, Karadeniz'den kafilelerle, otobüslerle insanlar geliyorlar. Bakın onun dahi turizmimize katkısı vardır. Evet, gelip İhramcızade İsmail Hakkı Toprak Efendi Hazretleri'nin vekalesini. Manevi turizm alanında İsmail Hakkı Toprak Hazretleri Sivas için çok önemli bir zat ama kullanamadık bugüne kadar. Yeterli yani olmuyor. Anlamda kafile otobüs geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Evet, evet. Şimdi Mustafa Taki'ye de götüreceğiz gelenleri. Mustafa Taki Efendi kimdir? İhramcızade Hazretleri'nin şeyhidir. Evet. Başka özelliği nedir? Mustafa Taki bir siyasetçidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk milletvekillerindendir. 1925 yılında vefat etmiştir. Onun da çevre düzenlemesi ve kabri düzenlenmiştir. Yani ben orada Mustafa Taki Efendi'nin çocuklarına, torunlarına da buradan saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Dedelerinin kültürüne sahip çıkıyorlar. Peki Mustafa Taki Efendi sulbünden başka kimse yok mu? Bedrettin Hafız var.
Nakşi şeyhlerinden bir zat-ı muhteremdir. Onun kolu halen devam eder. Onun kolundan giden insanlar halen yine zikir halkalarını oluşturup zikir halkalarına devam ediyorlar. İhramzade'nin ekolünden gidenler zikir halkalarını oluşturup zikir halkalarına bazen Ulu Cami'de bazen bir takım farklı vekalelerde devam ettiriyorlar. İşte bu kültürlerin hepsinin yaşatılması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, gerçekten manevi turizme yapılan her türlü yatırım şehir adına da önemli. Onlara da değer vermemiz açısından önemli. Kafile kafile gelen insanların daha fazla artması. Evet. Turizmin canlanması demek Sivas'ta, tabii, şehirde istihdamın artması demek. Daha hareketli bir canlılık olması demek. Çünkü yaz aylarında gurbetçilerimiz sıla turizmi geldiği anda evet, bakıyorsunuz şehirde bir canlılık var. Esnafta bir hareketlilik var. Evet. Sizin de projelerinizde ağırlıklı olarak turizm olması beni biraz İstihdamla ilgili projelerimiz de var. İnsan ve çözüm odaklı bir proje şeyiyle geliyoruz. Önceliğimiz istihdam. Diğer taraftan baktığımızda aylardır saat çalışmalarında gördüğümüz en önemli konu işsizlik ve ekonomik sıkıntı. Evet. O nedenle bu iki konu üzerinde kafa yoracağız. Yani hem turizm hem istihdam, işsizliği giderici konular. Doğrudan belediyenin konusu mudur bu? Doğrudan konusu değildir. Ama belediye katkı sağlayabilir mi? İyi bir planlamayla elbette ki bu katkıyı sağlar. İlk dönemimizden örnekler vereyim ben size. Belediye iştirakı olan Özbelsan üzerinde biz geldiğimizde 1000 tane personel vardı. 1029 personel vardı. Bıraktığımda 1754 personel vardı. Demek ki 750 kişiyi istihdam etmişiz. Yine 250 civarında da emeklinin yerine de yeni personel aldık. 1000 personel yapar bu şekilde istihdam edilen personel sayısı. Güvenlik görevlileri ve belediye memurlarıyla birlikte bu rakam yaklaşık 1200 civarına mal olmuş oluyor. Yani 1200 kişiye daha iş vermiş oluyoruz. Mesela tıbbi atık tesisini kurduk, çağrı merkezini kurduk. Bunları özel şirketlere verdik. Yap işte devlet formülüyle. Burada da şeyler var, istihdam var. Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde istihdam sağladık. Muhsin Yazıcıoğlu Spor Tesislerinde istihdam sağladık. Sıcak ve soğuk çevrimde yeni yatırımlar yaparak istihdam sağladık. En önemlisi Selçuklu sosyal tesislerini yaparak istihdamlar sağladık. Bunlar işsizliğe bir nebze çaredir. Peki yeni dönem işsizliğe çare için neler yapacağız? Özbelsan'ı güçlendireceğiz. Yeni alanlarda yatırım yapan ve istihdam sağlayan bir kuruluş haline getireceğiz. Mesela belediyelerin ihtiyaçları olan kent mobilyanı üretebiliriz. Çevre belediyelerinin ihtiyaçlarını giderebiliriz. Yapacağımız fizibilite çalışmalarıyla Sivas'ta üretim olmayan bir alana Özbelsan'ı yönlendirebiliriz. Yani kendi şeyimize rakip olmayacağız. Evet. Üreticimize rakip olmayacağız. Ve burada ticaretten ziyade istihdam masraflarını çıkarabilecek bir katkı sağlamamız gerekiyor. Biraz önce mesela açık ve kapalı otoparklardan bahsetmedim. Açık ve kapalı otoparkları güçlendirip açık otoparkları belediye uhdesine alıp fiyatları indirip kapalı otoparkları daha da ucuz hale getirip burada da mesela 150-200 civarında istihdam sağlanabilir. Bu şekilde hem halkın resmi kıyafetli otopark görevlileri sayesinde alabileceği hizmetin kalitesinde yükseltmiş olacağız. Özbelsan'ı sadece Sivas'a ve Sivas Belediyesi'ne iş yapan bir kuruluş olmaktan çıkarıp Türkiye'de kendi çevresinde en azından iş yapabilen sayılı, kendi ölçeğinde, çok iddialı konuşmuyorum, evet, bir firma haline getirmemiz gerekir. İlk dönemimizde yaptığımız çalışmanın bir benzer hızla da hayata geçireceğiz. Mesela bu Kadınlar Kültür Merkezi'nde de istihdam sayıları artacaktır. Tabii onların her birisi istihdam demektir. Hepsi istihdamı. Otoparklarda artacak. Bir de İşkur aracılığı ile iş garantili kurslar düzenleyeceğiz. Gençlik merkezimizde bu konuda aktif rol üstlenecek. Vereceğimiz kurslarla kalifiye elemanlar yetiştireceğiz. Gençlerimize iş kurmak isteyen vatandaşlarımıza danışmanlık hizmetini bedelsiz vereceğiz. KOBİ hizmeti için herhangi bir bedel ödemeden gençlik merkezimizden destek alınacak. KOSGEB kredilerinden faydalanabilmesi için belediyenin var bir danışmanlık şirketi zaten. Bu şirketi kuvvetlendirip yani 30 bin, 50 bin, 60 bin gibi küçük sermayelerle küçük işletmelerin önünü açacak sermayelerini devletimizin verdiği imkanlardan faydalandıracağız. Yine yurt dışı hibe kredilerden faydalandırabilecek merkezleri kuvvetlendirmek durumundayız. Yani OSB danışmanlık ofisi açacağız. İş arayana, işvereni bir araya getireceğiz. İş arayan arkadaşların tüm bilgilerini içeren bir veri tabanını oluşturarak işleri kolaylaştırmaya gayret göstereceğimizi bu manada söyleyebilirim. Evet. Başkanım peki trafik konusunda var mı? Var tabii ki. Düşünceniz nedir? Her konuda olduğu gibi o konuda da düşüncelerimiz var. Bir defa otoparkların geliştirilmesi, yeni yeraltı otoparkları, yerüstü otoparkları, çok katlı otoparklar
Çok katlı derken anormal büyüklüklerle değil. Evet. Yani 2. katı olan, belki 3. katı olan otoparklar yapıp yoldaki trafiği azaltacağız. Park trafiğini. Ücretlerini ucuz tutacağız. Girsinler diye. Yani 10 liraya Sivas'ta kimse otoparka girmez. Ama 2 saati 1 lira derseniz girer. 4 saati 2 lira derseniz girer. Kapalı otoparklardan bahsediyorum. Günlüğü 3-4 lira derseniz girer. Bunu sağlayacağız. Trafik düzenlemesini hızlandırıcı kavşak çalışmalarına önem vereceğiz. Bazı yeni alanlarda şehrin mesela Kurtderesi alanında imar revizyonunda burası 1. etaptı. Tekrar bu alanı imara açacağız. Şu anda belediyede böyle bir hazırlık vardı zaten. 18'lerini hızla yapıp bu alanların yapılaşmasına katkı sağlayacağız. Bu alanın zemini yüksektir. Şu anda üniversite de o alana gitti. Yeni üniversitemiz malumunuz. Kurtderesi alanına gitti. Evet. Ve o alanda 3'er yüz dönümden 2 tane büyük parkımız da var. Ve o alanda Türk İş Depo'dan gelen bir de ırmak, bir de deremiz de var. Bakın mükemmel bir alan. İşte şehir içi trafiğini azaltıcı, bir de bu mevcut merkezi alanlardaki tarihi eserlerin etraflarını kısmen boşalttığınız takdirde biraz yoğunluğu azaltıcı bir hadise de getirmiş bulunacağız. Yani belediye zabıtası içerisinde trafik zabıtasına güçlendirip trafiğimize birlikte bunlara katkı sağlamaya gayret göstereceğiz. Yani ne gerekiyorsa trafikle ilgili yapılacak. Şehrimizin en önemli meselesi işsizlik ve ekonomik meseledir. İkincisi bu yatırımların bir an önce yapılması lazım. OSB'lerin güçlendirilmesi lazım. Bunlar devlet destekli işlerdir. O konuya girmiyorum. Ama trafik de şehrimizde önemli bir meseledir. Bu meselenin çözülmesi lazım. Yani kısaca söyleyecek olursak meselemiz Sivas meselesidir. Evet. Sivas'a ilgili bütün ağırlıklarımızı yoğunlaştıracağız. Bunlar belediye imkanlarıyla yapılabilecek olan faaliyetlerdir. Belediyemizin bütçesi bunlara yeterlidir. Yetmediği takdirde başka işleri de devreye sokarak, başka ilişkileri devreye sokarak bunların finansman kaynaklarını sağlar ve bu projeleri inşallah 5 yıl içerisinde %80, %90 itibariyle gerçekleştiririz diye ümit ediyorum, temenni ediyorum. Rabbime dua ediyorum. Sivas halkından bu konuda destek istiyorum. Evet. Başkanım peki seçilirseniz ilk önceliğiniz ne olacak? Yani seçildiğim takdirde ilk önceliğim bir defa iletişime çok kolay açılabilir, kapısı açık bir belediye haline getireceğim. İnsanların ihtiyaçlarını doğrudan görüşebilecekleri bir yapı organize edeceğim. Ama acilen yapılması gereken hadise tabii ki şu eski sanayi kentsel dönüşüm projesinin bir an önce gerçekleştirilmesi lazım. Turkuaz projesi, evet. Mesela eski halle ilgili de bir düşüncemiz var. Orada dönüşüm düşünmüyoruz eski halde. Geçen gün eski halde ziyaret ettim. Esnafların tamamıyla bir araya geldik. Orada bir düzenleme, yenilenme. Yani üstünün kapatılması, alttaki boşluk alana bir otopark sığabileceğini söylüyor eski bilene. Ben o alanı görmedim. Oraya bir otopark, çevre düzenlemesiyle birlikte orada da bir düzenlemeye ihtiyaç var. Trafik meselesine acilen el atmak gerekiyor. Yeşil alanlar faaliyetlerini hızlıca artırmak gerekiyor. Kültür merkezleri inşaatına ilk aşamada başlayacağız. Bir de tabii belediye sporla ilgili bir düşüncemiz daha var. Belediye sporu iyi bir noktada devrettik. İyi bir noktada seçimi kazanırsak devralacağız. Burada mesela voleybola falan girmeyi bu saatten sonra düşünmüyorum. Yani futbol aynı şekilde amatör takımlarıyla birlikte Evet, U12'den U21'e kadar düşüncelerinizi de soracaktım. onları geliştireceğiz. Yine handbola devam ettiririz. Amatör kulüplere destek vereceğiz. Kapanan amatör kulüpler var. Bunları açtıracağız. Bunlara saha desteği, mücadele edenler tabii, var. antrenman desteği, malzeme desteği ve belediye bütçesinden kanun müsaade ediyor. Bu konuda bizi dinliyorsa sevgili Adnan Yüzbaşıoğlu abimiz biraz muzdarip. Muzdarip mi Adnan Bey? Evet. Adnan Bey de rahat olacak. Medet Bey de rahat olacak. Yani bu işleri Sivas'ta yapan herkes, Yüzeyurt Spor'un yöneticileri de rahat olacak. İsmini sayamadığım başka tüm kulüpler. Amatör kulüpler de rahat olacak. Amatör spor benim dönemimde inşallah Rabbimizin verisi iyi bir hale gelecek. Evet, spora yönlendirilmesi de güzel bir çalışma. Çünkü sonuçta onları kötü alışkanlıklardan korumuş oluyorsunuz. Tabii. Sokaklardan almış oluyorsunuz. Tabii ki. Tabii ki. Yani hem kapalı salon hem bir kapalı salonla birlikte hem açık salonlarda. Mesela biz yaz okulları açardık. Bir yaz okulda 1500 tane genç çocuğun ben cıvıl cıvıl statta bize doğru koştuğunu gördüm. Yani o kadar muhteşem bir görüntü ki üzerlerinde kırmızı mavi eşofmanları, şortlarıyla birlikte, spor ayakkabılarıyla birlikte çocukları küçükken nasıl yetiştirirseniz öyle çıkar. Bunun için gayretlerimizi artırarak sürdüreceğiz inşallah. Tabii başkanım bizim mesela küçüklüğümüzde biz çocukken her mahalle arasında neredeyse bir futbol sahası vardı. Tabii
Yani belki kale direklerini herkes kendi imkanlarıyla falan yapardı ama sonuçta gençlerin bir uğraşı, bir zaman geçireceği, bir top oynayabileceği alanlar vardı. Şehirleşmeyle beraber bunların birçoğu kayboldu. Amatör spora vereceğiniz destekleri de bunları inşallah o alanda ya eskiden kale direği olmazsa 2 tane taş dikerdik. Evet. Mahalle arasındaki arsalar vardı. Biz Ulanak Mahallesi'nde Cami Kebir oldu adı şimdi. Eskiden Cami Kebir'di. Orada mesela o sahada top oynadık, zevk aldık. Orada bisiklete binerdik. Başka faaliyetleri bizim top oynamadığımız zaman mahallenin hanımları yünlerini falan kuruturlardı, çırparlardı falan filan. Bir faaliyet vardı. Yani o eski Sivas'a özlemimiz çok fazla. O Sivas'ı o manada yakalamak mümkün değil ama Sivas'ın yeni formatında yine eski özelliklerinin canlandırıldığı, sporun aktif hale getirildiği, komşuluğun insani ilişkilerinin artırıldığı, işte yukarı tekkede yine tekke önündeki bu salatalık nostaljisini canlandıramayız ama mısırılma canlandırdığımız takdirde orada piknik alanlarının oluşturulabileceği, şehrin içerisinde derelerin geçtiği, yani faytonların, at arabalarının, ırmakların içerisine giremeyeceği bir dönemdeyiz ama bu ırmakları tekrar görebileceğimiz nostaljik Sivas'ı yakalayabiliriz. Yani Sivas o kadar müthiş bir şehir ki Sivas'ta yaşayan gayrimüslimler dahi 3. 4. kuşaklarına rastlıyoruz sağda solda. Mesela ben Arjantin'de rastladım. Bu adamlar dahi Sivas'ı unutmamışlar. Yani Sivas'a aşıklar. Yani Sivas demek ki Müslümanıyla, gayrimüslimiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle özlenen bir şehirdir. Bu özlenen şehri tekrar bu şehrin insanlarına, gerek Sivas'ta yaşayan, gerek Sivas'ta yaşamayan Sivaslıların çocuklarına, torunlarına, torunlarının çocuklarına yaşatmak mecburiyetinde olduğumuzu düşünüyorum. Böyle bir Sivas hepimizin özlemidir. Bunu kuracağız inşallah. Evet başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Projelerinizde ilk bizde açıklamış olmanızdan dolayı. İnşallah yarın da herhalde basınla paylaşacaksınız. Saat 9.30'da basın toplantımız var. Evet. Basında bunların görsellerini biraz daha detay, videolarla birlikte paylaşacağız. Bir hafta sonra da bir geniş alanda, yani Fidan Yazıcıoğlu olabilir bu veya 4 Eylül Kapalı Spor Salonu olabilir. Halkımızın iştirakiyle özellikle hanımefendileri davet edeceğim. Hanımefendilere yönelik faaliyetlerimiz çok fazla olacak bu dönemde. Bir proje tanıtım faaliyeti yapacağız. Yani son 40 günümüzü zaten sürekli insanlara temas haline geçireceğiz. Listelerimiz açıklandı. Belediye meclisi adaylarımız sahaya inecekler. Herkes kendi mahallesinde, kendi muhitinde gayret gösterecek. Allah bize ipi göğüslemeyi nasip ederse ertesi günden itibaren mazbatayı aldıktan sonra başlayacağız çalışmalara. Ben hiç zaman kaybetmeyeceğim. Evet. Yani bir dönem belediye başkanlığım var. Yani işin acemiliğini ben bitirdiğim kanaatindeyim. Dolayısıyla burada avantajlıyız. Zaman kaybetmeyeceğiz burada. Faaliyetlere başlayacağız. Halkımızın bunların hepsinin dikkate alacağını düşünüyorum. Tecrübeli bir belediye başkanına yol vereceğini düşünüyorum. İnsanların ortak noktası olma gayretinde olan bir Doğan Ürgüp'e destek vereceğini düşünüyorum. Dua edeceğini düşünüyorum. Yani şehrin Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu bütün partileri ortak bir noktada birleştirebilecek bir kişilik ve karakter olduğum kanaatindeyim. Böyle bir malzeme olduğum kanaatindeyim. Bu malzemenin değerlendirilmesi lazım. Bu manada Allahu Teala'ya dua ediyorum. İnsanlarımızdan da bunu istirham ediyorum. Lütfen bu imkanı değerlendirdikleri takdirde şehrimize hep beraber hizmet etme imkanı sağlamış, yapmış olacağız. Bunu sağlamış bulunacak halkımız. İnşallah başkanım. Şimdiden ben Sivas halkına da gösterdikleri bu ilgiden, teveccühten dolayı hem teşekkür ediyorum, hem saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Evet, her şey daha güzel bir Sivas için emeğinize, çalışmalarınıza biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun başkanım. Kemal Bey. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Haftaya Bakış programının bugün de burada sonuna geldik. Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Doğan Ürgüp Başkanımızı programımıza konuk ettik. Kendisinin 31 Mart 2019 seçimlerinden sonra seçilirse Sivas'la ilgili yapacağı belki tamamı olsa da projelerinin birçoğu hakkında görüşlerini aldık. Haftaya başka bir konuda, başka bir konukla tekrar görüşmek ümidiyle hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar, hoşça kalın. Mesele hak ve hakikat meselesi.
Mesele doğru ve kararlı yönetim meselesi. Mesele daha yaşanabilir, daha mutlu ve daha gelişmiş Sivas meselesi. Yani mesele Sivas meselesi.